بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين، آمين. وقال بازرجمهور: ست خصال تعدل جميع الدنيا: الطعام المريء، والولد الصالح، والزوجة الصالحة الموافقة، والكلام المحكم، وكمال العقل، وصحة البدن. وقال بازرجمهور, bân adhâbu pasèra Bazarjumhur, ست خصال, dhinèng nem bânnya'-bânnya' parkara, تعدل, panèka amadhâni ponapa ست خصال, جميع الدنيا, dâ' ka sadhâjâna dhunnya. تعدل جميع الدنيا. Panèka amadhâni ponapa ست خصال جميع الدنيا, dâ' ka sadhâjâ dhunnya. Bâdâ nem parkara. Panèka aropa'aghi kanè'matan sè sangat rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra orèng sè ngaollè ennem kanè'matan panèka, maka seakan-akan ngaollè sakabbhi'na dhunnya. Sèttong, الطعام المريء, kakanan sè nyaman. Kakanan sè nyaman. Kakanan sè nyaman panèka tamaso' kanè'matan sè lowar biyasa neng è dhunnya. Tapè kakanan sè nyaman Dzâddhâ kakanan panèka kakanan sè nyaman. الطعام المريء, artèna أي اللذيذ, tegghessa sè nyaman, kakanan sè nyaman. Dzâddhâ kakanan Dzâddhâ kakanan panèka lakar ampon sèttong kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakanan sè nyaman. Tapè ongghu-ongghu sè manyaman, salaènna dâri kakanna rè, karna sè manyaman èngghi panèka èbherrâ. Èbherrâ sehat. Lamon ompamana èbher ta' sehat, sanajjhân kakanan nyaman, sadhâjâna rassana paè'. Neng sèttong sa'at, Rato Harun Ar-Rasyid. Berangkat dari Rato Harun Ar-Rasyid haji, maka pertama aziarah dâ' ka Madinah. Pas dâri Madinah, berangkat dâ' ka Makkatal Mukarramah. Neng è tengnga parjhâlânan, Rato Harun Ar-Rasyid adhâ'âr makan siang. Makan siang. Èngghi neng è kemah rè kana, tapè kemah panèka kemana rato tantona. Dhâddhi ellek, kakanan jhughân sè nyaman-nyaman. Pas Rato Harun Ar-Rasyid panèka nyoro papatèna, nyoro menterina, "Engko' nyarèyaghi orèng èkatamoyya bân engko'. Engko' ta' ngakana mon ta' abhâreng tamoy." È bâkto panèka, neng è padang pasir, rè kan neng è antarana Mekkah Madinah, sobung bârâ', sobung tèmor. So, artèna tadâ' roma, tadâ' jhâu dâri pan-ponapan. Nyarè orèng panèka. Sampè' pan-bârâmpan jhâuna rè kan. Akhèrra pas katemmo bân orèng ajhâlân kasorang. Adhu, ya engko' nemmo orèng la'an. Pas ngolok salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sampèyan dhikana rato samangkèn jhughân." "Bâdâ napa?" "Èngghi bhâkal èparèngana panghormadhân bân rato." "Èngghi, pon. Torè, pon. Mangkat. Mangkat ongghu." Dâpa' dâ' ka kemana rato. Maka, "Selamat datang, ya, pon, sè rato," ila akhirih, pon. Ngoca' sè rato panèka, "Torè, dhâ'âr. Kaulâ samangkèn nèka sengaja lakaran aghâbây jamowan sè samporna. Kaulâ ta' ngakana mon ta' abhâreng tamoy." Pas ngoca' orèng panèka, "Adhu, kaulâ samangkèn teppa'na apasa. Nyo'on sapora, kaulâ ta' bisa memenuhin pakonna rato panjhennengngan. Kaulâ teppa'na apasa." Pas ngoca' sè rato panèka, "Wuh, èman nèka kakanan nyaman." Ila akhirih rè kan pon. "Kaulâ aghâbây kakanan sè cè' nyaman, èman. Sampèyan tunda kalagghu'. Samangkèn jhâ' apasa, apasa lagghu'." Polana ngoca' apasa lagghu', panèka pas ngakak aghellâ'. Wah, aghellâ' akal pacinggal sampè' robbhu. Sè papatè-papatè panèka takerjhât. "Ma' pas aghellâ', apa rè kan?" Jârèya kèng karo pèra' èsoro ngakan lagghu', èsoro apasa lagghu', aghellâ'. Rato jhughân tacengnga', "Loh, anapa sampèyan, ya?" Pas ngoca' sè orèng panèka, "Enten, kaulâ ghetton ka dhâbuna panjhennengngan, Rato. Pas kaulâ èsoro apasa lagghu'." "Bânggi, apasa lagghu', mangkèn nèka èman, kakanan nyaman." "Sampèyan seakan-akan pas dhâddhi pangèran." Wah, aduh, maksudnya. Èngghi sampèyan pas ngoca'aghi, "Kaulâ soro apasa lagghu'." Pas berarti sampèyan nèka ajamin bahwa kaulâ nèka odi'â ghân lagghu', èko. Sèra sè bisa onèng jhâ' kaulâ odi' sampè' ghân lagghu', jân? Ah, ma' èngghi ongghu jhâ' pon sè rato panèka. Dhâddhi panèka ternyata tamoyya bânnè orèng dhân-bâdhân, tamoyya rè kan orèng jhughân, orèng termasuk para auliya jhughân. Boh. Ma' bhender ca'èpon sampèyan. Èngghi, tapè nèka kan èman nèka. Kakanan bhâghus ila akhir. Sèra sè ajamin kaulâ odi' sampè' ghân lagghu', ma' pas sampèyan ngoca'aghi kaulâ soro apasa ka lagghu'. Pas ngoca' sè rato, "Panèka èpadâteng kalapana dâri nèka, dâri naghârâ nèka, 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 nèka." Pas ngoca' sè tamoy panèka, "Èngghi, nèka nyaman dhâ'ârânna sampèyan rato. Nyaman, sadhâjâna nyaman. Tapè kaulâ aberri' rahasia dâ' ka sampèyan." Ponapa? Napa sè manyaman dhâ'ârânna sampèyan nèka sadhâjâna? Mungkin nèka bahanna palapana, jhuko'an nèka dâri pajhâteng dâri ka'emma, nasè'en dâri ka'emma. Lopot sampèyan. Boh, napa? Nèka sè manyaman dâ' ka dhâ'ârânna sampèyan sadhâjâna. Pas aberri' isyarah dâ' ka gherrungan. Nèka, ya. Èngghi, ongghu, ya, sè rato. Nèka, mon bârâs nèka sampèyan, nèka èkarassa nyaman kakabbhi. Mon sampèyan sakè', sanajjhân bahanna nyaman, ila akhir paè' sadhâjâ. Sanajjhân ampon la padâtengngin odhâng, windu, kotak sè, wah, ampon sè man-nyaman. Tapè paè' sadhâjâna. Bilâ ètanya'aghi sampèyan napa, terro napa sampèyan? Terro bârâs. Èko. Terros, rato, nèka sè nyaman, ghân ka'dinto pèra'. Ca'èpon, orèng panèka ghân gherrungan. Dâpa' ghân gherrungan, maso' ka dâlem, padâ sadhâjâna kabbhi. Sè nyaman, sè ta' nyaman, padâ kabbhi. Umpamana orèng ngakan sabrâng, bilâ ampon la dâpa' ghân è budina gherrungan, padâ kabbhi. Ngakan nasè', ngakan ponapa, sè nyaman ghi, padâ kabbhi. Maka panèka, pas terros ta' adhâ'âr. Sè, padâ sèra, sè tamoy panèka. Dhâddhi, maksodda, ternyata orèng panèka teppa' dâ' ka minal auliya, ternyata teppa' dâri awliyana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma sadhâjâna bu-dhâbuna panèka hikmah. Dhâddhi, sè manyaman èngghi panèka sehat. Lamon umpamana ta' sehat, adhu, ampon. Sadhâjâna èkorbhânnaghi, sadhâjâna, artana bân samacemma sadhâjâ èkorbhânnaghi kaangghuy sehat. Dhâddhi, at-ta'amul mari', kakanan sè nyaman. Wal waladus shalih, bân ana' sè saleh, sè aghâbây kabhâghusân dâ' ka orèng towa duwâ'. Panèka jhughân nè'mat sè sanget rajâ. Adhâbu Kèyaè Syair, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun, wa ajalluhunna najabatul auladi." Nè'mat Allah Ta'ala dâ' ka kabulâ bânnya', tapè sè palèng rajâ suksessa ana'. Lamon bâdâ orèng adidik pottrana, pas pottrana dhâddhi orèng saleh, pas ponapa nyamana, abhâghusaghi dâ' ka orèng towa, dâ' ka orèng towa duwâ'ân, nyennengngaghi dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Panèka nè'mat sè sanget rajâ. Èdhâbuwaghi neng è dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa idz ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, qala inni ja'iluka lin-nasi imama." È nalèkana Allah Ta'ala nyobâ dâ' ka Ibrahim kalabân cobâ-cobâ sè berrâ', saamponna lastarè sukses, Allah Ta'ala adhâbu, "Qala inni ja'iluka lin-nasi imama," engko' adhâddhiyâghi bâ'na pamimpin. Artèna salastarèna ngalamin Pan-saponapan, ujian, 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 buru Nabi Ibrahim dhâddhi pamimpin manossa. Bânnè pas langsung dhâddhi pamimpin. Lah, è sa'at dhâddhi pamimpin, Nabi Ibrahim èmot dâ' ka na' potona. Qala wa min dzurriyyati. Na' poto. Sadhâjâ orèng pasèra'a bhâi, orèng panèka mesthè sè dhâddhi kaberrâ'ân dâ' ka atèna èngghi panèka na' potona. Dhâddhi sadhâjâna padâ ngarep kaangghuy kasuksesan na' poto. Sanajjân kasuksesanna èngghi ta' padâ antarana orèng. Tapè sadhâjâna padâ ngarebbhâghi kasuksesan na' poto. Na'udzubillah, lamon ompamana na' poto, masyakat, berrâ', panèka jhughâ ponapa? Ngakan atè rè kana. Subhanallah. Tapè manabi na' poto padâ bhâghus, padâ kanè'matan sè sangat rajâ. Bân kasuksesanna na' poto panèka èngghi kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mutlak kanè'matan. Sadhâjâna padâ ngarebbhâghi na' poto panèka. Tapè belum tanto. Urusan na' poto nèka kan urusan dhengdheng. Lamon ompamana ngabâsaghi dâ' ka kabâdâ'ân panèka rè kan. Terkadang bâdâ orèng Rèma panèka. Ghi panèka kenyataan panèka. Kenyataan. Acarèta tentang kenyataan. Terkadang bâdâ orèng andi' ana' lèma'. Panèka orèng towa kan padâ kabbhi, padâ terro ngarebbhâ ana' lèma', ana' lèma' sè dhâddhi orèng sè soleh, dhâddhi orèng sè sukses. Lamon ompamana orèng towana min ahlil ilmi, terro ana'na jhughâ sè dhâddhi ahlul ilmi, kan sapanèka rè kan. Tapè kenyataan, sadhâjâ orèng towa panèka padâ mesthè sapanèka. Tapè kenyataan, dâ' remma èngghi, artèna kenyataan, terkadang pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi laèn. Kadhâng sè sukses coma sèttong. Kadhâng sè sukses coma sèttong. Sè laèn èngghi sabiyasa. Panèka sir min asrarillah, ta' bisa. Mon polana abâ' padâ terro sè, tapè kanè'matan sè sanget rajâ. Panèka kalowargana Imam As-Subki, kalowarga Imam As-Subki panèka andi' pottra tello', lakè' duwâ', binè' sèttong, panèka sadhâjâ padâ dhâddhi orèng alim kabbhi. Oh, panèka sèttong kanè'matan sè sanget rajâ. Dhâddhi panèka, dâ' remma. Mon ngabâsaghi dâ' ka kenyataan, terkadang orèng andi' pottra sekian bânnya', panèka karo sè dhâddhi sèttong. Panèka, mon rèng towa pagghun padâ ngarep sadhâjâ ana' rè kan, sakèrana dhâddhi kabbhi. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè laèn. Subhanallah. Hatta ulama-ulama Mekkah, Sapanèka. Kata ulama Mekah. Dhâddhi, ta' bisa èpèkkèr masalah panèka. Ampon lakar la takerran dâri Allah Ta'ala. Takerran. Coma, masalan, non ghellâ', non dâ' remma sè ngandhiyâghina panèka dâ' remma rè kan. Iki, non. Syaikhona Syekh Ismail, kan, masalan. Pottrana panèka kan bânnya', tapè ghi Syekh Muhammad, coma sè kena, bahkan Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, panèka bânnya' pottrana. Sè aghântè Syaikhona Syekh Muhammad Yasin nèka anyama Sobung. Coma bhâdhân kaulâ sè ngabâsaghi pagghun toron-temorun, toron-temorun èngghi panèka Sayyid Muhammad Alawi, dâri abana Sayyid Abbas, Sayyid Alawi, Sayyid Muhammad, kantos sampè' samangkèn Sayyid Ahmad. Wa ma'a dzalik, èngghi bânnya' tarètan-tarètan sè laèn, tapè coma sè dhân kaulâ sè ngabâsaghi, termasuk ghetton rè kan jhughân bhâdhân kaulâ, pottrana Syaikhona Syekh Sa'duddin Al-Murad, panèka sadhâjâ padâ dhâddhi sadhâjâ, padâ alèm kakabbhi. Sampè' bhâdhân kaulâ mator dâ' ka Syekh Amin, kadhi ponapa rè kan sirra. Èngghi Syekh Amin adhâbu, jhâ' lakar la iyâ jârèya takerran dâri Allah Ta'ala, padâ bân Nabi Allah Yusuf rowa, kok. Nabi Yusuf, tan-tarètanna kakabbhi, yâ dhâddhi nabi kakabbhi, tapè sè dhâddhi rasul kan karo Nabi Yusuf, yâ. Dhâddhi, subhanallah. Maka lamon orèng panèka pas èpadhâddhi, pas sukses, panèka sèttong kanè'matan sè sangat-sangat rajâ. Sadhâjâna padâ ngarep mon polana sadhâjâ, tapè panèka sir dari asrar, min asrarillah bahwa masalah panèka rè kan ta' bisa ètoronnaghi rè kèna. Maka dâri panèka, mènabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngoladhin dâ' ka silsilah neng è dâlem thariqah. Padâ bhâi thariqah Syadziliyah atabâ thariqah Naqsyabandiyah, thariqah Tijaniyah, thariqah Qadiriyah. Ka'dissa' sadhâjâna para mursyid-mursyid ghâgghârrâ jhârâng sè pas ghâgghâr dâ' ka pottra, dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, èngghi panèka ampon ghi bâdâ sè ghâgghâr dâ' ka pottra, bâdâ. Panèka sèttong nè'mat sè sanget rajâ. Bahkan dâri Sayyidina Khalid Dzil Janahain, sè pas ajhuluk andi' anyama Al-Khalidi panèka. Panèka dâri Sayyidina Khalid ghâgghâr dâ' ka Sayyidina Muhammad Utsman Sirajuddin Al-Awwal. Panèka dâri Syekh Muhammad Utsman Sirajuddin Al-Awwal, panèka ghâgghâr ka pottrana, Syekh Umar. Syekh Umar panèka ghâgghâr ka pottrana, Syekh Muhammad. Syekh Muhammad panèka ghâgghâr ka pottrana, Syekh Muhammad Utsman Sirajuddin Ats-Tsani. Panèka, masya Allah, panèka jhârâng sè pas turun-temurun, turun-temurun, sapanèka rè kan jhârâng. Panèka dâri amba dâ' ka pottra, dâ' ka kompoy, dâ' ka, panèka jhârâng. Maka dâri panèka, neng è sèttong sa'at bâdâ sèttong èngghi mursyid. Panèka aparèng ijazah. Artèna aparèng khalifah rèkèna. Aparèng khalifah. Hi, duh, panèka ampon maso' dâ' ka masalah èkoca' masalah pribadi jhughân masalah pribadi, tapè masalah jhughân panèka masalah, tapè panèka kan zahir. Panèka aparèng khalifah, aparèng khalifah dâ' ka ponakanna. Padahal panèka andi' pottra. Sè pottra panèka ta' èdhâddhiyâghi khalifah. Sè ponakanna panèka èdhâddhiyâghi khalifah. Ètanyaè bân orèng, "Aponapa panjhennengngan ma' ta' aparèng khalifah dâ' ka pottrana? Ma' aparèng khalifah dâ' ka ponakanna?" "Ta' bisa, enjâ'. Iyâ, jhâ' rèng arèya dâri Pangèran, la, kar, la." "Aponapa?" "Iyâ, mara bâ'na mon ta' faham, bân ko' èberri'na conto." Pas èdhikanè ponakan bân pottrana panèka. Pas adhâbu dâ' ka ponakanna, "Cong, engko' ngala'aghi, metthèkaghi buwâ, bâdâ buwâ neng è adâ'na ampèr panèka, angghep buwâna pao rè kan, bhungkana pao, otabâ bhungkana apel. Engko' metthèkaghi buwâna pao rowa neng è sa'at Neng è sa'at sè sakèrana tadâ' tao." Adhâbu dâ' ka pottrana, "Engko' metthèkaghi buwâ neng è sa'at sè sakèrana tadâ' tao." Maka pottrana panèka kalagghu'ânna ngèbâ buwâ pao panèka. Ètanyaè bân sè orèng seppona panèka, "Oh, ma' bâ'na aberri' pao rè, Cong? Bilâ èpetthèk bâ'na?" "Panèka èpetthèk kol 2 malem, Bâ." Kol 2 malem sobung orèng ta' tao, sobung sama sakalè tadâ' orèng tao, dâ'. Sè ponakanna panèka dâteng ta' ngèbâ, ta' ngèbâ pao. "È dimma bâ'na bi' engko' èsoro?" "Ta' bisa, bhunten." "Ma' bisa?" "Ca'èpon panjhennengngan, kaulâ soro metthèk buwâ neng è sa'at sè tadâ' ngaonèngè. Pagghun bâdâ ngaonèngè. Sapa? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala panèka pagghun ngaonèngè. Nah, ta' bisa, bhunten. Arèya la sir. Arèya engko' kan aberri' masalah rèya dâ' ka ponakan engko' rè kan. Bânnè dâ' ka ana'. Arèya sir min asrarillah. Ghi, tapè subhanallah, tapè sadhâjâna padâ ngaberrâ', ghi, padâ mungkin lamon umpamana pas èpapadâ bân orèng seppo, ghi, mungkin ta' laju bisa pas persis. Tapè sè penting saleh. Pokok rèkenna nyama saleh, ghi ampon. Panèka jhughân sè dhâddhi kaberrâ'ân dâ' ka sadhâjâ para bângaseppo. Serrèng bhâdhân kaulâ acarèta bahwa bhâdhân kaulâ pernah èdhâbuin bân Kiai Ahmad Karai. Kiai Ahmad panèka adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Kaulâ berrâ' ka na' poto. Sampè' bân kaulâ sabbhân malem, neng è sabbhân sojud terakhir, neng è witir, neng è tahajjud, bi' kaulâ èso'onaghi ka Allah Ta'ala, èsebbhut ghân sèttong. Ana' kaulâ. Ya Allah, ana' abdhina fulan, dhâddhiyâghi orèng sè salamet fid dunya wal akhirah, dhâddhiyâghi orèng sè sapanèka, dhâddhiyâghi orèng sè sapanèka." Dhâddhi, masya Allah, lakaran dhâddhi sèttong kaberrâ'ân. Maka dâri panèka, jangankan orèng biyasa rè kan, sampè' Nabi Ibrahim jhughân saamponna sukses, enga' dâ' ka na' potona, "Qala wa min dzurriyyati." Dâri na' poto abdhina. Pas Allah Subhanahu wa Ta'ala Tegas adhâbu, "Qala la yanalu ahdidz dzalimin." Ta' bisa, jâ' Ibrahim. Lamon ta' sajhâlân bân bâ'ân, maka jârèya ta' bisa. La yanalu ahdidz dzalimin. Dhâddhi, Masya Allah. Maka panèka, dhâddhi sè penting andi' ana' sè shaleh, sè bhâghus, sè salamet di dunya wal akhirah. Anapun, berapa hari karena, anapun keistimewaan-keistimewaan sè èkaandi' kalabân orèng seppo, maka panèka ta' bisa ètoronnaghi, èdhâddhiyâghi turun-temurun, ta' bisa. Panèka ampon tamaso' sir min asrarillah. Lamon ompamana bâdâ sè bisa rèkana ètoronnaghi, maka panèka sèttong kanè'matan sè luar biasa dâri Allah Ta'ala. Luar biasa dâri Allah Ta'ala. Dhâddhi akadhi Imam As-Subki, sadhâjâ na' potona panèka dhâddhi orèng sè alim, allamah. Al-waladus shalih, ana' sè shaleh. Dhâddhi, mènabi nyo'on ana', maka nyo'on ana' sè shaleh, sè bhâghus. Anapun dhâddhiyâ ponapa, dhâddhiyâ ponapa, maka panèka ta' bisa èator manossa. Sè penting lakar la dhâddhi ana' sè shaleh. Wa zaujatus shalihah al-muwafiqah. Bân sè nomer tello', binè sè shalihah al-muwafiqah, sè anyocoghin dâ' ka sampèyan, sè salalu adhâmpèng sampèyan. Binè sè shalihah, sè bhâghus, sè anyocoghin dâ' ka sampèyan, panèka sèttong nè'mat sè sanget rajâ. Mala èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Bâdâ empa' panèka dâri kabhâjrâ'ânna orèng. Artèna mon ta' kèng lakar bhâjrâ ongghu panèka. "Ayyakuna auladuhu abraran, wa an takuna zaujatuhu shalihatan, wa ayyakuna qurana'uhu shalihina, wa ayyakuna qutuhu fi baladih." Ana'na dhâddhi orèng sè shaleh, binèna sè shalehah, sè bhâghus. Èngghi panèka orèng sè ketika sampèyan hadir, artèna ketika bâdâ neng è ma-roma, maka orèng panèka salalu mabhunga dâ' ka sampèyan. Ketika sampèyan ghaib, ketika sampèyan tadâ' neng è roma, maka orèng panèka ajâgâ neng è duwâ' parkara. Ajâgâ abâ'na, ajâgâ sè binè' panèka rè kan, ajâgâ abâ'na, pas ajâgâ artana sampèyan. Panèka ta'rif dâri orèng binè' sè shalehah. As-shalihatu man idza hadarta sarratka, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Dhâddhi sè ajâgâ artana sampèyan ta' pang-ghâmpang, ngalako ta' pang-ghâmpang, pas ajâgâ abâ'na. Sèttong ghâmbhârân sè sanget ngeppas rèkana dâ' ka az-zaujah as-shalihah, binè sè shalehah, binè sè bhâghus, sè sanget ngeppas, èngghi panèka Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Sayyidatina Khadijah salalu bâdâ neng è Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bâdâ, Sayyidatina Khadijah bâdâ è sampèngnga. È ka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nemmo mangghi kasulitan, Sayyidatina Khadijah sè salalu ngorbhannaghi sadhâjâna kaangghuy demi parjuwanganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Khadijah sè aladhin Rasulullah, sè marajâ atè dâ' ka Rasulullah, sè adhâmpèngè Rasulullah, sè sadhâjâ. Bahkan neng è sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ponapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan sampè' nyamèn Amul Huzni, taon sossa, karna Sayyidatina Khadijah adhingghâl. Orèng sè salama samangkèn adhâmpèngè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Selalu mabhunga Rasulullah. Neng è saat-saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sossa, bilâ apangghi bân Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Khadijah sè majembhâr. Neng è saat panèka, è saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama katoronan wahyu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghi' ta' pernah kennal bân Malaikat Jibril, ta' pernah ponapa, ta' pernah ponapa. Kanjeng Nabi toron dâri Gua Hira, Kanjeng Nabi ngetter, Kanjeng Nabi maso' dâ' ka dâlem adhâbu, "Zammiluni, zammiluni." Panèka bân Sayyidatina Khadijah langsung èsapo'è. Dhâddhi, Sayyidatina Khadijah cukup pènter. Dhâddhi, ngabâssaghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raka è dâlem kabâdâ'ân sossa, adhâbu, "Zammiluni, zammiluni," ta' atanya, ta' mendesak, "Anapa sampèyan, anapa?" Bhunten. Tapè kalabân kapènterranna Sayyidatina Khadijah, langsung Kanjeng Nabi èsapo'è. Bilâ ampon tennang, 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 pas èrayu, èdhâbuin, èsemma'in sareng Sayyidatina Khadijah, èdhâbuin, ètanyain, "Apa panjhennengngan?" Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' tako', Khadijah. Engko' ghi' bhuru neng è Gua Hira, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Panèka ca'èpon sè ulama, katako'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tako' sè dâteng dâ' ka sèngko', tako' bânnè bhângsana bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Tako' sè dâteng dâ' ka sèngko' bhângsana jin, bhângsana sètan sè akan menyesatkan. Karena Kanjeng Nabi kan ghi' ta' kennal dâ' ka Malaikat Jibril bân samacemma. Pas tao-tao dâteng dâ' ka sèngko', ngoca', "Iqra', maca'a sampèyan Muhammad." Engko' ngoca', "Ma ana biqari', kaulâ ta' bisa maca," pas engko' èghellu', sampè' ko' para ta' kennengnga nyabâ. Panèka, engko' ghi' ta' tao sapa rèken sè dâteng dâ' ka engko' jârèya. Maka Sayyidatina Khadijah langsung maraja atèna Kanjeng Nabi. "Kalla la yukhzikallah abadan." Bhunten, panjhennengngan ta' parlo tako'. Panjhennengngan panèka sèttong orèng sè ta' mungkin ètinggal bân Allah Ta'ala, ta' mungkin disia-siakan bân Allah Ta'ala, ta' mungkin. Panjhennengngan panèka sèttong orèng sè suka amolja'aghi tamoy. Panjhennengngan sèttong orèng sè suka nolong orèng, suka abhânto orèng fakir miskin. Kabhâghusân-kabhâghusânna Kanjeng Nabi èsebbhut, maka Kanjeng Nabi panèka jembhâr. Rajâ atè, alhamdulillah. Dâ' iyâ, dâ' iyâ Khadijah. Èngghi bhunten. Ta' parlo tako' panjhennengngan, ta' parlo. Alhamdulillah. Dhâddhi ka'dinto, è saat-saat Kanjeng Nabi robâk, sossa, bâdâ Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah uswatun hasanah. Sèttong panodan sè sanget palèng patot rèken dâ' ka, ponapa, al-mar'atus shalihah. Bayangkan Sayyidatina Khadijah sadhâjâ artana èghuna'aghi dâ' ka, èparèngaghi dâ' ka Kanjeng Nabi kaangghuy parjuwanganna Kanjeng Nabi. Maka dâri panèka, Kanjeng Nabi è sa'at Sayyidatina Khadijah sèdhâ, pas lastarè panèka sakejjhâ' aghi' pamanna sè salalu adampingin, salalu abhilâ Kanjeng Nabi, sanajjân pamanna panèka matè dâlem kabâdâ'ân ta' Islam, Abu Thalib, tapè kan salalu abhilâ Kanjeng Nabi. Orèng kafir ta' bisa nyakè'è Kanjeng Nabi, kecuali saamponna pamanna panèka ampon adhingghâl. Maka sampè' è sa'at panèka ènyamaè Amul Huzni, taon sossa. Kanjeng Nabi bhender-bhender sossa. Sampè' Kanjeng Nabi panèka serrèng mènabi nyambelli embi', mènabi nyambelli embi', ater-ater dâ' ka kancana Sayyidatina Khadijah. Kanjeng Nabi, masya Allah, sanget èsto dâ' ka Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah, "Fauzuna fid dunya, sa'duna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra, bi Fatimataz Zahra." Sayyidatina Khadijah, masya Allah, selalu apolong bân Kanjeng Nabi sampè' sekian taon. Ta' pernah mabâdâ, ta' pernah nyakè'è Kanjeng Nabi. Sadhâjâna èkorbhânnaghi kaangghuy Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' è sa'at-sa'at Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Ma'ala ka Khadijah, Khadijah, Khadijah." Kanjeng Nabi bhendhu dâ' ka Sayyidatina Khadijah, dâ' ka Sayyidatina Aisyah. "Aisyah, engko' Khadijah la ngorbhânnaghi artana demi bân samacemma, demi da'wana engko', demi apa? Engko' è sa'at sossa, Khadijah sè majembhâr dâ' ka sèngko'. Bân sèngko' andi' ana' bân Khadijah." Bân sadhâjâna rèya kan, maka panèka Sayyidatina Khadijah. Al-mar'atus shalihah, orèng binè' sè shalihah. Sè ka'dimma panèka jhughâ termasuk kanè'matan sè sanget rajâ fid dunya wal akhirah. Maka sanget-sanget kepas Sayyidatina Khadijah kaangghuy dhâddhi panotan dâ' ka para èbhu-èbhu, dâ' ka para keluarga-keluarga, kaangghuy ajhâlannaghi, kaangghuy abhânto, dâ' ka para raka-rakana panèka. Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Kanjeng Nabi jhughâ, ponapa, Kanjeng Nabi jhughâ adhâbu, arèya bâdâ malaèkat, malaèkat Jibril toron ka sèngko', arèya ngèbâ salam dâri Allah Ta'ala kaangghuy bâ'na Khadijah. Pas aberri' kabhâr bhunga, "Basyir Khadijah bi baitin fil jannah min qasab, la nasaba fihi wa la sakhab." Berri' kabhâr bhunga Khadijah kalabân sèttong roma neng è sowarghâ sè tadâ' kaèngerran neng è sowarghâ jârèya, neng è roma jârèya, bân tadâ' kapaya'an. Maka Sayyidatina Khadijah Al-Kubra sè salalu adampingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' duanya, tadâ', tadâ'. Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam salama araji Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, odi' kalabân senneng, kalabân damai, kalabân subhanallah. Mon polana Sayyidatina Khadijah bân Sayyidatina Fatimah Zahra, karena Sayyidatina Fatimah ka'dinto bat'ah, sepotong dâri Kanjeng Nabi, maka panèka pagghun ulama adhâbu lebbi bhâghus Sayyidatina Fatimah. Palèng bhâghus orèng binè' èngghi panèka Sayyidatina Maryam. Lastarè Sayyidatina Maryam, Sayyidatina Fatimatuz Zahra. Tapè Sayyidatina Fatimah bân Sayyidatina Khadijah panèka ampon dhâddhi idolana sadhâjâna orèng mukmin. Orèng sè cinta dâ' ka Sayyidatina Fatimah. Èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama summiyat Fatimatu Fatimata," atawa "Innama sammaitu Fatimata Fatimata, li'annallaha fatamaha wa muhibbiha minan nar." Di dalam riwayat lain, "Li'annallaha fatamaha wa dzurriyyataha minan nar." Tapè bâdâ riwayat lain, "Wa muhibbiha minan nar." Sayyidatina Fatimah bân Sayyidatina Khadijah. Sèttong duwâ' orèng sè ampon, ponapa, maraso' cintana dâ' ka sadhâjâna atèna orèng mukmin. Lastarè ka'dinto Sayyidatina Khadijah. Pas lastarè ka'dinto Sayyidatina Aisyah. Panèka menurut orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fudlan nisa bintu Imranin fa Fatimatun Khadijatun tsumma man qad barra Allahu. Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam palèng senneng dâ' ka Sayyidatina Fatimah. Sampè' Kanjeng Nabi, manabi rabu Sayyidatina Fatimah, Kanjeng Nabi ngadek. Ngadek. Artèna Kanjeng Nabi teppa'na lèngghi, manabi Sayyidatina Fatimah rabu, Kanjeng Nabi panèka ngadek. Èghellu' bân Kanjeng Nabi, èkeccot, ponapa, padhâ'ârna Sayyidatina Fatimah. Sampè' neng sèttong sa'at, Sayyidatina Fatimah rabu dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Samponna Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon sèdhâ. È sabellunna panèka, Sayyidatina Fatimah, sabellunna Kanjeng Nabi sèdhâ, Sayyidatina Fatimah rabu dâ' Kanjeng Nabi, maka èkoto'è bân Kanjeng Nabi. Maka Sayyidatina Fatimah molar, molar ta' samolar-molarra. Lastarè panèka èkoto'è polè bân Kanjeng Nabi, maka Sayyidatina Fatimah kasokan. Sakosokan, ta' kasokan, sakokan. Ètanya'è bân Sayyidatina Aisyah, "Ponapa sampèyan èkoto'è bân Kanjeng Nabi? Ma' sampèyan molar, èkoto'è bân Kanjeng Nabi, sampèyan aghellâ'?" Sayyidatina Fatimah adhâbu dâ' ka Sayyidatina Aisyah, "Lam akun li ufshiya sirra Rasulillah." Kaulâ ta' bisa mokka' rahasiana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samponna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèdhâ, maka Sayyidatina Fatimah alèngghi dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Wallahi, laka'anna mishyataha mishyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Wallahi, jhâlânna Fatimah persis kalabân jhâlânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadhep Sayyidatina Fatimah dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Maka ètanya'è sareng Sayyidatina Aisyah, "Samangkèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon sèdhâ. Ponapa sè panjhennengngan sè èkoto'è sareng Kanjeng Nabi, panjhennengngan pas molar? Èkoto'è polè panjhennengngan pas aghellâ'." Maka Sayyidatina Fatimah adhâbu, èkoto'è sè partama, Kanjeng Nabi adhâbu, "Fatimah, sèngko' ta' kèra abit polè. Sèngko' bhâkal ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngko' ta' bhâkal abit polè, sèngko' bhâkal ngadhep dâ' ka Allah Ta'ala, artèna bhâkal matè." Maka kaulâ nangès karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Sakejjhâ' aghi' engko' la bhâkal matèya." Kanjeng Nabi parèngè onèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Kanjeng Nabi ampon para' sèdhâ. Kanjeng Nabi jhughân èparèngè onèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ sir-sir. Bahkan Kanjeng Nabi èparèngè onèng bân Allah Ta'ala bilâ arè kiamat bhâkal terjadi. Panèka sè termasuk mafatihul ghaib, termasuk arè kiamat sè bhâkal terjadi bilâ. Kanjeng Nabi ètanya'è bân Malaikat Jibril, "Matas sa'ah?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Mal mas'ul anha bi'a'lama minas sa'il." Panèka ghi' awwal ghi' adâ', tapè saampon lastarè panèka, Kanjeng Nabi parèngè onèng sadhâjâ bân Allah Ta'ala. Sakèng bâdâ sè èpakon kabâlâ dâ' ka ommat, bâdâ sè ta' èpakon kabâlâ. Maka sampè' neng sèttong sa'at, Kanjeng Nabi makompol para sahabat. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka para sahabat, "Inna 'abdan khayyarahullah baina ma 'indahu wa bainad dunya. Fakhtara ma 'indallah." Saongghuna sèttong kabulâ èberri' pamèlèyan bân Allah Ta'ala antarana mèlè Allah otabâna mèlè dhunnya. Mèlè dhunnya èpaodi' sampè' ghân dimma sakencengnga odi'. Sampè' sakencengnga odi'. Dhâddhi saompamana mèlè sampè' ghân arè kiamat odi', maka panèka èparèngè bân Allah Ta'ala. Tapè akhèrra pagghun sèdhâ. Ta' bisa bhunten bâdâ orèng odi' terros, ta' bisa. Pas èberri' pamilihan antarana mèlè Allah Subhanahu wa Ta'ala, matè satèya, tapè apangghi bân Allah Ta'ala. Maka, "Fakhtara ma indallah." Maka kabulâ jârèya mèlè sè Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâkto panèka Sayyidina Abu Bakar molar-molar, ta' samolar-molarra. Maka sahabat sè laèn tacengnga' ghetton, "Apa Abu Bakar ma' molar? Kanjeng Nabi kèng karo pèra' abâlâ tentang bâdâ sèttong kabulâ èberri' pamilihan bân Allah Ta'ala." Sahabat sè laèn ta' paham jâ' pasèra kabulâ panèka. Ternyata kabulâ panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Abu Bakar paham jâ' kabulâ panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi onèng jâ' lakar ampon para' sèdhâ'â Kanjeng Nabi. Bahkan neng è Hajjatul Wada', neng hajji paamidhân, Kanjeng Nabi adhâbu, "La'alli la alqakum ba'da 'ami hadza." Pola-pola engko' ta' katemmo bân bâ'na samarèna taon satèya rèya. To'-koto' sè nomer duwâ', èngghi panèka Kanjeng Nabi ato'-koto' dâ' ka kaulâ bahwa kaulâ, artèna Sayyidatina Fatimah, dâ'-adâ'ân kaluwargana Kanjeng Nabi sè nyosol Kanjeng Nabi. Artèna, Kanjeng Nabi sèdhâ pertama dâri kaluwarga sè matè pertama sè nyosol Kanjeng Nabi èngghi kaulâ. Maka kaulâ aghellâ' bhunga. Karna panèka bhâkal apangghi bân kakasèna bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidatina Fatimah coma ella' 6 bulân. 6 bulân Sayyidatina Fatimah sèdhâ. Kanjeng Nabi sèdhâ neng bulân Molod. Sayyidatina Fatimah sèdhâ neng bulân Pasa. Sapanèka ghâmbhârân dâri mahabbana para sahabat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng sèttong sa'at, Sayyidina Bilal ibn Rabah, muadzinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, è bâktona songkan ampon para' sèdhâ'â, samaput Sayyidina Bilal pas sadar dâri samaputtâ, pas kasokan Sayyidina Bilal, pas adhâbu, "Ghadan alqal muhibbah, Muhammadan wa hizbah." Lagghu' engko' la katemmona bân tang kakasè, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân rombonganna. Lagghu' engko' la katemmona bân tang kakasè, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân rombonganna. Maka sanget, sanget ngabhunga para sahabat. Sanajjhân ompamana rè kèna kalabân sebab, kalabân jhâlân matè. Maka panèka apangghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng sèttong sa'at, Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu ta'ala an, Sayyidina Utsman ibn Affan èkeppong bân orèng-orèng sè ingin menjatuhkan Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu ta'ala an. Èkeppong sampè' 40 arè. Sayyidina Utsman ta' èberri' dhâ'âr, ta' èberri' ngènom, ta' èberri' ponapa, ta' èberri' ponapa. Sayyidina Utsman asèyam. Sayyidina Utsman terros asèyam. È bâkto panèka, neng è arè Sayyidina Utsman èsèdhânin, teppa'na è arè Kemmis, malem Jum'at. Sayyidina Utsman èjâgâ bân Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain èpakon bân Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala an, "Kassa', Cong, bâ'na ajâgâ Sayyidina Utsman." Maka Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain ajâgâ Sayyidina Utsman kalabân peddhângnga. Tapè neng è arè panèka, pagi panèka, Sayyidina Utsman adhâbu dâ' ka Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain, "Sampèyan palèman ghubâr. Bhunten abdhina ajâgâ ajunan, ajâgâ panjhennengngan. Mampon, palèman. Ampon, ta' bisa, bhunten. Makè rèkena nyabâ tarona ta', bhunten, ampon palèman sampèyan. Kaulâ ta' kèra sampè' maghrib. Kaulâ matè, pon. Mè' sapanèka, kaulâ èrabhuwin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka kaulâ neng è mèmpè, "Athasyu jawwa'uk." Hè Utsman, orèng kabbhi, orèng sè bânnya' rowa malapar dâ' ka bâ'na. Mapelka' dâ' ka bâ'na, karna ta' èparèngè pan-ponapan. Engko' Utsman aberri'â duwâ' pamèlèyan dâ' ka bâ'na. Lamon bâ'na kenceng, lamon bâ'na kasokan, maka sèngko' aduwâ'âghina bâ'na, bâ'na mennang. Bâ'na mennang dâ' ka sadhâjâ orèng-orèng sè mancalaka'ana bâ'na. Tapè lamon bâ'na kenceng, bâ'na abhuka bân sèngko' neng è dinna'. Fakhtarul fitra ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mèlè abhuka sareng ajunan, ya Rasulullah. Maka Sayyidina Utsman mèlè abhuka sareng ajunan, ya Rasulullah. Maka Sayyidina Utsman sèdhâ para' maghrib. È arè Kemmis, èsèdhânin. Èsèdhânin bân orèng-orèng sè ghi' ta' bertanggung jawab, orèng-orèng Islam, tapè panèka orèng sè arongrong kakobâsa'anna Sayyidina Utsman. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ya Utsman, la'allallaha albasaka qamisan wa yuriduna an yakhla'uhu minka, fala takhla'hu." Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Sayyidina Utsman, "Pola-pola Utsman." Panèka ghi' Sayyidina Utsman ghi' bâkto sehat, ghi' bâkto pola-pola Utsman bâ'na bân Allah Ta'ala èparèngè kalambhi. Pas orèng bânnya' rowa mokkala kalambhina bâ'na, jhâ' bukkal kalambhina bâ'na, jhâ'. Panèka isyarat dâ' ka imarah, dâ' ka kepemimpinan Sayyidina Utsman. Orèng kakabbhi rowa meccata bâ'na, jhâ' endâ' bâ'na. Karna bâ'na jârèya, bâ'na sè lerres, orèng sè mokkala bâ'na, sè meccata bâ'na, aro orèng-orèng sè zalim, bâ'na mazlum. Sayyidina Utsman, mantona Rasulullah, Tsalitsul Khulafa Ar-Rasyidin, èsèdhânin, èpatè'è. Sampè' è bâktona èsèdhânin Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman jhughân maos Al-Qur'an. Patè'è, ponapa nyamana? Ètompa' Sayyidina Utsman, ètalèkong, tompa', pas èbelli lè'èrra Sayyidina Utsman. Èbelli lè'èrra, maka dârâna Sayyidina Utsman nancel merrè dâ' ka Al-Qur'an sè teppa' èmaos bân Sayyidina Utsman. Teppa' dâ' ka dhâbuna Allah Ta'ala, "Fasayakfikahumullah." Dhâddhi, dârâna Sayyidina Utsman teppa' dâ' ka dhâbuna Allah, "Fasayakfikahumullah." Allah Ta'ala bhâkal nyampornaaghi, bhâkal ngurusin sadhâjâna bâ'na Utsman. Dâ' ka orèng-orèng bânnya' rowa sè la matè'è bâ'na. Sadhâjâ orèng sè, ponapa nyamana, orèng sè, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ sè andi' pamèlèyan, andi' pamèlèyan, maka masthè mèlè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bârâmpa polè èdhâbuin sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bâ'na ghu'-agghu' apolong bân sèngko', bâ'na," ila akhirih. Maka panèka Sayyidina Utsman mèlè abhuka asareng Rasulullah. Akadhi jhughân Sayyidina Bilal, sè bâktona samaput, wah, kasokan, wah, adhâbu, "Ghadan nalqal ahibbah, Muhammadan wa hizbah." Lagghu' engko' la atemmowa bân tang kakasè, Kanjeng Nabi Muhammad bân sadhâjâ para kakasèna. Neng è sa'at Amul Huzni, neng è sa'at taon sossa. Kanjeng Nabi sangat sossa ongghu, sampè' ènyamaè taon ghi' bhuru kalabân taon sossa. Nè sa'at ènyamaè taon sossa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kamoljâ'ân dâ' ka Kanjeng Nabi, aparèng kabhunga'an dâ' ka Kanjeng Nabi, aparèng pangkat dâ' ka Kanjeng Nabi sè lowar biyasa sè ta' pernah èparèngaghi dâ' ka manossa sabellunna Kanjeng Nabi, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ta' pernah èparèngaghi dâ' ka nabi sè èotos, ta' pernah èparèngaghi dâ' ka malaèkat sè ka'dimma bhâi, malaèkat sè èpasemma', ta' pernah. Kanjeng Nabi ampon èdhikanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpamangkat, èpadâpa' dâ' ka sèttong tempat sè sanget tèngghi sè ta' pernah èdâpa'è pasèra bisaos. Sampè' neng è tempat ghi' bhuru, Kanjeng Nabi apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi panèka kalabân Haditsatul Isra wal Mi'raj. Sè ka'dimma neng è bulân samangkèn, jhughân bulân Rajab, teppa'na èngghi panèka neng è tangghâl 27 bulân Rajab, malem tangghâl 27 bulân Rajab. È sa'at panèka, Kanjeng Nabi teppa'na asarèn neng è dâlemma Sayyidatina Ummu Hani. Asarèn neng è dâlemma Sayyidatina Ummu Hani, pas Malaèkat Jibril toron dâ' ka Kanjeng Nabi, lèbât neng è ghâbâk. Ghâbâk panèka langsung abukka'. Pas Malaèkat Jibril toron, saamponna toron, ghâbâk panèka atèrkep polè. Panèka isyarah bahwa paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala dâteng dâ' ka kabulâ neng è sa'at-sa'at kabulâ ta' siap. Lastarè panèka Kanjeng Nabi èbhâkta dâ' ka Masjidil Haram, èsabâ' neng è Hijr Ismail. Kanjeng Nabi asarèn è antarana Sayyidina Abbas bân Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi ghi' bâdâ ngantok, èbhâkta polè sareng Malaèkat Jibril dâ' ka somor Zamzam. Kanjeng Nabi èporak dâdâna, pas èsoccè'è kalabân aèng Zamzam. Sè ka'dimma bânnè andi' artè atèna Kanjeng Nabi kotor bhunten, tatapèna panèka sadhâjâ kadhâddhiyân Isra Mi'raj panèka sadhâjâ isyarah. Isyarah bahwa orèng manabi acabisa dâ' ka Allah, sopajâ èbuwâng, èbersè'è ghâllu sèfat-sèfat atèna, èbersè'è dâri sèfat-sèfat sè tercela, èpossa'è kalabân sèfat-sèfat sè terpojhi. Lastarè panèka èpossa'è atèna Kanjeng Nabi kalabân ilman wa yaqinan wa hikmatan wa imanan wa hilman. Maka Kanjeng Nabi panèka possa imanna. Kanjeng Nabi panèka parèngè kowat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ma zaghal basaru wa ma tagha. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra." Kanjeng Nabi pongghu ka attas, sabellunna apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpangoladhin bân Allah dâ' ka ajaib-ajaib Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajaib makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi ta' pernah atolè. Ta' pernah memalingkan socana, ta' pernah ngoladhin sapanèka, ta'. Sanajjân ampon bhârâng anè sè luar biasa, sè masya Allah, pamaso' dâ' ka sowarghâ, pamaso' dâ' ka panèka, tapè Kanjeng Nabi tettep juntrong, "Ma zaghal basar wa ma tagha." Mon ta' sampè' apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Kanjeng Nabi ampon èparèngè kaimanan sè sangat kowat. Bayangkan, neng è sa'at è attassa Sidratul Muntaha, Malaikat Jibril ngatorè Kanjeng Nabi, "Taqaddam anta ya habibana, majuwâ ajunan, Ghustè." Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Malaikat Jibril, "Ayatrukul khalilu khalilahu hahuna?" Masa' sampèyan apolong bân kaulâ molè ghi' dâri dhunnya, è sa'at samangkèn pas adhinggâlâ, samangkèn adhinggâl dâ' ka kaulâ, adhinggâl dâ' ka kasèna? Malaikat Jibril mator dâ' Kanjeng Nabi, "Wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum, ya Rasulullah. Setiap abdhina bân pasèra bhâi ka'dinto padâ andi' maqam bi'-dhibi' sèbâng. Abdhina lamon maju satèndhâk bisaos, maka abdhina bhâkal kobong katonon sadhâjâna." Ta' kellar Malaikat Jibril. Malaikat Jibril sè adzadda sampè' mossa'è ufuk. Malaikat Jibril sè andi' kalembang 600 kalembang. Panèka mon maso' satèndhâk kobong. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èyatorè maso'. Zujja fin nur, tsumma zujja fi sab'ina alfi hijab. Kanjeng Nabi èpamaso' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka nur, dâ' ka ondhem sè aropa'aghi nur, èpamaso' dâ' ka 70.000 hijab. Pamaso' sampè' Kanjeng Nabi panèka èpakowat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' dâpa' dâ' ka, dâri attassa Sidratul Muntaha, Kanjeng Nabi ampon kadhibi'. Malaikat Jibril ta' ngèrèng. Sampè' dâpa' dâ' ka attassa Arasy, tsumma dulliya alaihi rafraf. Pas èampar dâ' ka Kanjeng Nabi, lama' bâbut sè sangat indah, sangat tebbel, sangat rajâ, rafrafun akhdar. Nèka panèka lama' biru, Kanjeng Nabi maso' dâ' ka panèka, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tajalla, mapaddhâng dâ' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngoladhin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân soca duwâ'ân Kanjeng Nabi, menurut orèng ahli sunnah wal jamaah, menurut Sayyidina Al-Imam Abil Hasan Al-Asy'ari. Maka Kanjeng Nabi mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Allah Subhanahu wa Ta'ala jawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Panèka sèttong panghormatan sè sanget rajâ dâ' ka Kanjeng Nabi. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka makhluk, dâ' ka Kanjeng Nabi, adhâbu, "Ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." È sa'at-sa'at Kanjeng Nabi ampon ngaollè kamoljâ'ân sè sangat-sangat rajâ. Akadhiyâ jhughâ, panèka sèttong coba panjhennengngan kaghâli rè kan, pèkkèr ka'dimma martabaddhâ Kanjeng Nabi, seorang nabi sareng para anbiya sè laèn. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, ketika ampon èpadhâddhi pemimpin, "Inni ja'iluka linnasi imama." Ampon dhâddhi pemimpin, Nabi Ibrahim sè dâteng dâ' ka benna'an Nabi Ibrahim pertama, èngghi panèka na' poto. "Qala wa min dzurriyyati." Kanjeng Nabi è sa'at ampon apangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bâdâ è dâlem benna'an Kanjeng Nabi, kita-kita bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ommaddhâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kanjeng Nabi èmot dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Maka ahlul mala'il a'la ajawab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Masya Allah, luar biasa. Luar biasa kèr-pèkkèrra Kanjeng Nabi, dâ' ka. Maka dâri panèka èdhâbuwâghi, "Wa hammi fi ummati." Tang kasossa'an neng è ommat sèngko'. Ommat Kanjeng Nabi malolo sè. Dhâddhi, maka dâri panèka sampè' èdhâddhiyâghi neng è dzikir-dzikir shalat. Karena Kanjeng Nabi sampon apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi èfarduwâghi, Kanjeng Nabi shalat sè lèma bâkto, sè ka'dimma asalla 50, pas dhâddhi lèma'. Ta' marduwâghi Allah Ta'ala dâ' ka Kanjeng Nabi bân dâ' ka ommaddhâ sèttong ibâdâ neng è tempat sè sanget molja sè ta' èdhâpa'è pasèra kecuali shalat. Maka shalat panèka palèng, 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 palèng rajâna ibâdâ, palèng poko'na ibâdâ. Sapanèka jhughâ Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ngancam dâ' ka orèng adhingghâl sèttong ibâdâ kalabân ancaman matè, buno, èpatè'è, kecuali shalat. Lastarè panèka, Kanjeng Nabi toron, apangghi polè, toron polè dâ' ka Sidratul Muntaha, dâ' ka langngè' kapèng sèttong, kapèng duwâ', ka langngè' kapèng pètto', kapèng lèma', kapèng ennem, sampè' apangghi sareng Nabbhi Mosa, sareng Nabbhi Mosa èyatorè panjhennengngan nyabis polè dâ' ka Allah Ta'ala, nyo'on karènganan. Panèka Nabbiyullah Musa alaihi salatu wassalam, salaènna dâri lakar mèkkèraghi dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi, tapè Nabi Musa panèka jhughâ mator dâ' Kanjeng Nabi sopajâ Kanjeng Nabi acabis polè dâ' ka Allah Ta'ala. Nabi Musa terro mèlowa nur sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi apangghi sareng Allah Ta'ala. Maka dâri panèka adhâbu sabâgiyân dâri ulama, "Was-sirru fi Musa yuraddiduhu liyajtali nura laila hina yashhaduhu." Nabi Musa makon dâ' Kanjeng Nabi, mator dâ' Kanjeng Nabi sopajâ abâli dâ' ka Allah Ta'ala. Setiap Kanjeng Nabi abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi abhâkta nur sè ta' padâ kalabân sabellunna. Sajân tèra', sajân ila akhirih. Maka dâri panèka, sabâgiyân, ba'dhuhum adhâbu, setiap orèng semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân semma', sajân rajâ musibana, sajân rajâ musibana, panèka para anbiya wal mursalin sadhâjâ musibana sanget rajâ. Nabi Allah Ibrahim èpakon matè'è pottrana, èpakon èobbhâr bân samacemma panèka. Tapè Kanjeng Nabi seakan-akan, ponapa, ta' sampè' sapanèka rè kan, tapè ternyata Kanjeng Nabi musibana lebbi rajâ ètèmbhâng dâri sè laèn. Ponapa panèka? Adhâbu sabâgiyân, èngghi panèka Kanjeng Nabi ampon apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè Kanjeng Nabi èpakon toron polè ka dhunnya kaangghuy nerrossaghi risalah, kaangghuy nerrossaghi da'wah. Artèna, saamponna apangghi sareng kakasèna, tapè panèka èpakon apèsa polè dhemmi nerrossaghi, dhemmi madâpa' iman dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Panèka mènabi orèng sè ampon sanget cinta, mènabi ampon apangghi, ta' terro apèsa'a, bhuntenan. Jangankan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Allah Idris bisaos maso' dâ' ka sowarghâ ampon ta' terro kalowara polè. Tapè panèka Kanjeng Nabi. Dhâddhi panèka musibah sè sanget rajâ dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ngoladhin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è sa'at neng è dhunnya sabellunna akhèrat, ta' pernah tèbâ kecuali dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi panèka neng è bâkto Isra bân Mi'raj. Isra thabata binassil Qur'an. Isra panèka dalilla èngghi panèka Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pasal orèng sè ta' parcajâ dâ' ka Isra'an Kanjeng Nabi, maka panèka hokomma mortad, kafir, karena ta' parcajâ dâ' ka Al-Qur'an. Adapun Mi'raj, Mi'rajja Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ongghâ dâri Baitul Maqdis dâ' ka langngè' kapèng sèttong bân samacemma, maka panèka thabata bil ahaditsis shahihah. Pasèra orèng sè ta' parcajâ, maka panèka fasik. Tapè panèka sanajjân tettep kalabân hadis, panèka isyarah dâri Al-Qur'an jhughâ bâdâ. "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha." Nabi Muhammad, Nabi Muhammad jârèya nèngalè dâ' ka Jibril inda sidratil muntaha, neng è Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha panèka ka'dimma? Sidratul Muntaha panèka è attas, è attas langngè'. Ta' mungkin nèngalè dâpa' Sidratil Muntaha mon ta' dâpa' dâ' ka langngè'. Maka panèka secara tidak langsung Mi'raj panèka juga sabat bil ayatil Qur'aniyah, kalabân ayat Al-Qur'an. "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. 'Indaha jannatul ma'wa." Jadi, ka'dinto munasabana juga kalabân munasabah Al-Isra wal Mi'raj. Sè ka'dimma ghi' bhuru kalèbât èngghi panèka neng è malem tangghâl 27 dâri bulân Rajab. Lastarè panèka, Kanjeng Nabi toron dâ' ka dhunnya, toron dâ' ka Baitul Maqdis, dâpa' dâ' ka Baitul Maqdis, mangkat polè dâri Baitul Maqdis kalabân ngatètè buraq dâ' ka Masjidil Haram, pas Kanjeng Nabi ghubâr dâ' ka dâlemma, qabla an yabrudal farsh, sabellunna cellep tempat kasarèna Kanjeng Nabi. Ulama adhâbu, sabâgiyân dâri para ulama mutaakhirin adhâbu, kadhâddhiyân Isra Mi'raj, molaè Kanjeng Nabi mangkat dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', sampè' ka Sidratul Muntaha, sampè' ka Rafraf, sampè' apangghi bân Allah Ta'ala, sampè' toron polè, sadhâjâna diperkirakan panèka 2 jam. As-sa'atain al-falakiyatain. 2 jam 120 mennit. Dhâddhi kadhâddhiyân panèka sangat luar biasa. Samponna kalagghu'na Kanjeng Nabi sossa madâpa'a kadhâddhiyân panèka dâ' ka ommat, maka Kanjeng Nabi alèngghi bâdâ neng è Ghunong Sofa, lèbât Abu Lahab, "Arapa bâ'na Muhammad ma' cora' sossa?" "Iyâ, engko' arèya madâpa'a sesuatu tako' ta' èkaparcajâ." "Madâpa'a apa bâ'na? Ayo bi' engko' èpakompola orèng. Ayo pakompol." Samponna èpakompol, Kanjeng Nabi madâpa' hal panèka, maka pas orèng-orèng sadhâjâna padâ ngèna dâ' Kanjeng Nabi, karna parjhâlânan dâri Makkatal Mukarramah dâ' ka Masjidil Aqsa, parjhâlânan satengnga bulân neng zamanna Kanjeng Nabi, parjhâlânan onta, panèka pas kèng karo èjhâlânè satengnga malem. Artèna samalem ampon pulang pergi rè kan. Pas Abu Lahab ngoca'aghi dâ' Kanjeng Nabi, "Tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana?" Maka Allah Ta'ala noronnaghi ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Tapè sa'at panèka Sayyidina Abu Bakar ta' hadir, Sayyidina Abu Bakar èatorè khabar bahwa Kanjeng Nabi Isra bân Mi'raj, Sayyidina Abu Bakar ta' takerjhât sanajjhân sakonè', langsung adhâbuwâghi Kanjeng Nabi jârèya jujur lerres. Dhâddhi, imanna Sayyidina Abu Bakar ampon lakar la full. Karna ta' pernah ta' takerjhât, masa ta' pernah sapanèka. Langsung, "Innahu shadiq." Maka bâdâ sè atanya, "Panjhennengngan abhendherraghi Kanjeng Nabi Muhammad entar dâri Masjidil Aqsa, dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, samalem bhenteng." Apa jârèya, jârèya bhârâng sè engko' abhendherraghi dâ' Kanjeng Nabi, bhârâng sè lebbi luar biasa dâri jârèya polè. Apa mon masalah jârèya kan, jârèya bhârâng sè nè'-kènè' rè kan. Engko' abhendherraghi Kanjeng Nabi neng sesuatu sè lebbi hebat polè dâri jârèya. Apa? Ya arèya khabarus sama. Malaèkat Jibril toron dâri langngè' ka Kanjeng Nabi sakejjhâ' sadhetik ngèbâ wahyu. Engko' abhendherraghi, ngèstowaghi dâ' Kanjeng Nabi. Maka dâri panèka èjhâjhulukin As-Siddiq, orèng sè sangat jujur. Ka'dinto jhughân munasabana Isra wal Mi'raj. Wal kalamul muhkam, bân dhâbu sè èpakoko, wa kamalul aqli, bân sampornana akal, wa sihhatul badan, bân sehatta bhâdhân. Panèka sadhâjâ aropa'aghi ennem parkara kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè palèng samporna. Amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس, he manossa, لم يقع النداء في القرآن بغير يا من الأدوات والنداء في الأصل، بغير يا من الأدوات، والنداء في الأصل طلب الإقبال، والمراد به هنا التنبيه. Ta' tèbâ ponapa ologhân في القرآن, dâlem Qur'an, بغير يا, kalabân salaènna ya من الأدوات, dâri nyatana dâri bânnya'-bânnya' alat. والنداء, bân dhinèng nida, ologhân في الأصل, dâlem asal, طلب الإقبال, panèka mènta ngadhep, والمراد به هنا التنبيه. Bân dhinèng sè èkarebbhâghi به kalabân nida, هنا nèka to التنبيه, panèka bherri' parèngèddhân. يا أيها الناس, he manossa, enga', enga', bâ'ân sènga', enga', parèngèddhân sènga' manossa. Dhâddhi panèka bânnè èolok, tapè تنبهوا, enga'a bâ'ân, parèngèddhâna bâ'ân. اعبدوا ربكم. Ngabulâ'â sapa bâ'ân kabbhi dâ' ka Pangèranna bâ'ân, أي وحدوه. Tegessè nyèttongaghina sapa bâ'ân dâ' ka ربكم. قال ابن عباس, adhâbu sè Ibnu Abbas, كل عبادة في القرآن فهو توحيد. Dhinèng sadhâjâ ibadah neng è dâlem Al-Qur'an, فهو توحيد. Maka dhinèng kullu ibadah panèka tauhid. Ma'nana, bilâ bâdâ dhâbu اعبدوا, ngabulâ'â bâ'ân dâ' ka Pangèran, panèka ma'nana nyèttongaghina bâ'ân dâ' ka Allah. Ngoca'aghina bâ'ân bahwa Pangèran coma sèttong, Allah Ta'ala. Panèka kalabân abhidhâin sadhâjâna orèng musyrik sè ngoca'aghi bahwa Pangèran panèka bânnya'. Pangèran panèka bâdâ, mon orèng Nasrani ngoca'aghi Pangèran, bâdâ Pangèran ayah, bâdâ Pangèran eppa', bâdâ Pangèran embu', bâdâ Pangèran ana'. Orèng musyrik ngoca'aghi arcah panèka Pangèran. Panèka, وحدوه الذي خلقكم, sè adhâddhiyâghi sapa Allah, sapa Pangèran bâ'ân, كم dâ' ka bâ'ân kabbhi, صفة موحدة موضحة مميزة. الذي خلقكم panèka sifat sè ajhellassaghi, sè abhidhâ'âghi. لأنهم كانوا يسمون الآلهة أربابا. Karena saongghuna orèng bânnya', artèna orèng-orèng kafir Quraisy neng sa'at panèka, كانوا panèka bâdâ bâsarè orèng kafir, يسمون الآلهة أربابا. Panèka anyamaè bâsarè orèng kafir dâ' ka bânnya'-bânnya' pangèran, أربابا dâ' ka pangèran. Dhâddhi panèka arcah ènyamaè pangèran. والذين من قبلكم لعلكم تتقون. والذين من قبلكم, bân orèng-orèng sè sabellunna bâ'ân kabbhi, لعلكم تتقون, pola-pola bâ'ân kabbhi arè takwa sapa bâ'ân kabbhi, بعبادته, kalabân ibadana Allah. عقابه, tako' sapa bâ'ân, عقابه, dâ' ka sèksana Allah. ولعل في الأصل للترجي، وفي كلامه تعالى للتحقيق. Bân dhinèng لعل في الأصل, è dâlem asal, للترجي, panèka kaangghuy ngarep-ngarep. وفي كلامه تعالى, bân è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, للتحقيق, panèka kaangghuy tahqiq. لعل, pola-pola, mandhâr-mandhâr. Panèka mon Allah Ta'ala sè adhâbu, panèka bânnè mandhâr-mandhâr polè, tapè mesthè. Ponapa faidah Allah Ta'ala mè' adhâbu neng è bhârâng sè mesthè mè' èdhâbuwâghi kalabân لعل? Panèka bâdâ lastarèn. قال سيبويه, adhâbu sè Imam Sibawaih, لعل للترجي, dhinèng لعل panèka kaangghuy rep-ngarep, والإطماع, bân matama'. ولكنه إطماع من كريم، فيجري مجرى وعده المحتوم ووفاؤه. Bân tatapèna, لعل panèka, إطماع panèka aberri' katama'an من كريم, dâri orèng sè loman, فيجري مجرى وعده المحتوم, maka ajhâlân ponapa لعل, مجرى وعده المحتوم, neng è jhâlân jhânjhina Allah sè èmasthèyaghi, ووفاؤه ponapa anyamporna'aghi jhânjhi. قلت, ngoca' bhâsarè kaulâ, kaulâ panèka sè ngoca'. ولعل النكتة في التعبير بأداة الترجي لما هو محقق المبالغة في الكرم. Ponapa nuktah, faidah, lembu', sir è dâlem Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi لعل dâ' ka bhârâng sè ampon mesthè? ولعل النكتة, bân pola-pola faidah lembu', في التعبير, è dâlem ta'bir, بأداة الترجي, kalabân alat ngarep, لما هو محقق, dâ' ka bhârâng sè dhinèng bhârâng panèka ènyata'aghi, المبالغة في الكرم, panèka mabângèt في الكرم, è dâlem kalomanan. Artèna Allah Ta'ala sanget-sanget loman sampè' Dhâri lomana Allah Ta'ala, bhârâng sè samastèna, sè ampon mastè, jârèya ta' osa ngangghuy ibarat bhârâng sè mastè. Cokop ngangghuy ibarat la'alla, cokop ngangghuy ibarat sè tarojji. Dhâddhi panèka mubalaghah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kan sanget loman. Dhâri lomana Allah Ta'ala, bhârâng sè lakar mastè èberri', jârèya ta' osa ètakbir kalabân bhârâng sè mastè. Cokop ngangghuy bhârâng sè tarojji, bhârâng sè amaidhâ'aghi dâ' ka ma'na pangarep. Karena apa? Karena engko' lakar la mastè aberri' la. Dhâddhi, dhâri lomana sèngko', rè, kana, dhâri lomana sèngko', maka jârèya ta' osa ngangghuy takbir kalabân bhârâng sè mastè. Dhâddhi, cokop ngangghuy tarojji bhâi. Dhâddhi, panèka mubalaghah. Al-mubalaghatu fil. Bihaitsu innal karim, kalabân saongghuna zat sè loman, la yahtaju fi wafa'i wa'dihi ila ta'bir bima huwa lit tahqiq. Panèka ta' hajat pasèra Al-Karim fi wafa'i wa'dihi, è dhâlem nyampornaaghi jhânjhina Al-Karim, ila ta'bir dâ' ka ajhurbhâsa'aghi bima huwa lit tahqiq. Kalabân bhârâng, huwa sè bhârâng lit tahqiq panèka kaangghuy nyata. Wallahu a'lam. Tapè panèka dhâri bhâdhân kaulâ dhibi'. Neng è dhâlem tafsir Firdausun Naim, panèka bâdâ pan-saponapan ma'na, ma'ani-ma'ani sè dhâri bhâdhân kaulâ dhibi', artèna tafsir Firdausun Naim panèka mondhut dhâri pan-saponapan tafsir, bhâdhân kaulâ coma nokel. Tapè neng è sella-sella panèka bâdâ rèkana sakonè'-sakonè' dhâri Al-Faqir dhâri bhâdhân kaulâ dhibi'. Panèka mastè mènabi bâdâ dhâri bhâdhân kaulâ, mastè èpasangè qultu è sabellunna bân è salastarèna, wallahu a'lam. Dhâddhi, panèka mènabi èsarè neng è dhâlem tafsir Firdausun Naim, panèka èpangghi sadhâjâ sè dhâri Al-Faqir dhâri bhâdhân kaulâ. Muqaddiman fi qauli, fi ibda'i ra'yi bi qauli qultu. Berarti panèka dhâri bhâdhân kaulâ. Wa fi akhirihi bi wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Jadi termasuk èngghi panèka, maksudnya panèka belum tanto èpangghi neng dhâlem kitab-kitab tafsir, tafsir sè laèn. Jadi coma neng dhâlem tafsir Firdausun Naim malolo panèka. Karena panèka dhâri Al-Faqir, dhâri bhâdhân kaulâ. Termasuk èngghi panèka bahwa apa-napa sirra Allah Subhanahu wa Ta'ala mè' bânnya' acarèta Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Sampè' para' sa Al-Qur'an Karim sadhâjâ panèka èyessè'è kalabân carètana Nabi Musa. Sedangkan nabi-nabi sè laèn panèka ta' sapanèka bhunten. Nabi Adam panèka coma èterrangaghi neng è surat Baqarah sè lebbi bânnya'. Èngghi bâdâ neng è salaènna surat Baqarah, tapè kan sakonè'. Nabi pasèra, Nabi pasèra, Nabi pasèra, Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam khusus neng è surat Yusuf malolo. Tapè Nabi Musa alaihi salatu wassalam panèka kada ayastaghriqal Qur'an, sampè' para' sadhâjâ sa Al-Qur'an panèka carètana Nabi Musa. Panèka sirra karna ommaddhâ Nabi Musa orèng sè sanget bandel. Ommaddhâ Nabi Musa orèng sè sanget bandel. Dhâddhi panèka sopajâ dhâddhi ibrah dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka panèka èulang-ulang sareng Allah Ta'ala sampè' para' yastaghriqul Qur'an, sampè' dâri awal sampè' ka akhir. Bayangkan, ommaddhâ Nabi Musa ketika ampon nèngalè'è mukjizat sè sanget rajâ, ighraqu Fir'aun, panèka, Fir'aun ampon tasellem bân salamet, salameddhâ Nabi Musa bân sampè' pecca tasè', panèka kan mukjizat sè azimah, sè sanget rajâ ongghu, kan. Tapè lastarè panèka sampon entas dâri tasè', panèka ghi' bâdâ sè ngoca', "Ij'al lana alihatan, ij'al lana ilahan kama lahum alihah." Polana atemmo bân orèng sè aghâbây patung, panèka pas ngoca' ka Nabi Musa, "Ya Nabi Musa, ghâbây pangèran ponapa?" Akantha orèng ka'issa' andi' Pangèran. Panèka ampon nyaksè'è mukjizat. Oh, ampon. Bandel sara. Sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka Nabbhi Musa bân kaomma, "Maso' bâ'na dâ' ka kaum Jabbarin ka'dissa'." Pas ngoca', "Idzhab anta wa rabbuka faqatila, inna hahuna qa'idun." Mangkat sampèyan bân Pangèranna, kaulâ ju'-toju' neng kanto. Subhanallah. Sampè', oh, pokokna bandel, sangat bandel. Sampè' bân Allah Ta'ala èsabâ' neng Tih, yatihuna arba'ina sanatan. Yatihuna fil ardi. Sampè' èsabâ' neng Tih, neng è tempat posang. Neng è ponapa? È tempat Tih, ta' bisa kalowar dâri Tih. "Fa innaha muharramatun 'alaihim arba'ina sanatan yatihuna fil ardi, fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin." Èdhâbuwâghi bân Allah Ta'ala, kaum fasik jârèya. Fasik. Dhâddhi sampè' èazab bân Allah Ta'ala, èsabâ' neng sèttong tempat sè ta' bisa kalowar dâri tempat panèka, posang alèyar-lèyar, ta' mangghi jhâlân. 40 taon. Neng tempat panèka. Neng tempat panèka, ta' ngèbâ salènan, ta' ngèbâ pan-ponapan, ta' ngèbâ pan-ponapan sadhâjâ, ta' ngèbâ kakanan, ta' ngèbâ ponapa. Sampè' mator ka Nabbhi Musa, "Ya Nabbhi Allah Musa, ponapa sè èkakana?" Maka Nabbhi Musa panèka nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, Allah Ta'ala noronnaghi al-man was-salwa. Man bân salwa. Ponapa sè èghâbâyâ salènan? Maka Allah Ta'ala panèka aparèng keistimewaan, ta' kotor kalambhina salama 40 taon. Sanajjân panèka aparèng keistimewaan dâ' ka ommaddhâ Nabbhi Musa, manabi bâdâ orèng sè lahir panèka akalambhi ponapa, bhâji', panèka manabi sajân rajâ, sajân rajâ jhughâ kalambhina. Subhanallah. Dhâddhi panèka, walhasil, ampon sangat bandel. Dhâddhi, "Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Dhâddhi, "Ya qaumi, udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." Qalu ya Musa inna fiha qauman. Ghi' ajâwâb ghi'. Dhâddhi, palèng bandella orèng ghi' panèka kaumma Nabbhi Musa. Maka dâri panèka, panèka jhughâ èterrangngaghi neng ka'dinto. Panèka bahwa sir bân bânnya' polè nokta-nokta sè Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng pemahaman dâ' ka Al-Faqir di sela-sela tafsir panèka. Dhâddhi panèka jhughâ rèkana. Tapè panèka bânnè secara tafsir. Panèka ghun coma sakadhâr pemahaman-pemahaman dâri Al-Faqir. Sè ka'dimma neng awwal masthè èkabidhin kalabân lafat qultu, neng akhir panèka wallahu a'lam. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله.